Opilan kubilang mati biwa lamsago khapangni jagotai bukhuk sangno norok lai thangjak je salkisa swkang norok kaisa manpili nugui tongkhana je chini khoroksa tiprajak bwrwi Sanjona Deborma mungui bo belai kheno cancer bemar manjagui serious wngui tongmani ba chini tipra sarok bono kebo phano chubachuk khalaiya se kwrwi kha jotono motamuti chubachuk khalaikha ba motamuti rang bono khairokjagui yapharka je bini sak sori no tamo khe hamrwui tubui manjano hinui joto je tiprasa tongnairokno bono chubachuk khalaikha ba kebo kheba 10 taka 20 taka 100 taka rok khorok bono rang khagui chubachuk khalaikha chubamani bisingtwi no bo tabuk Tripurani fatar hasteo je Bangalore o thangui je bini sak hamya treatment khaijaknani bagui cancer hospital o talangui bono tabuk sak nairwi tongo jagao bo je belai no uanangma misingjak khapangni jakotai bukhuk song chwng je jaga social worker rok khoroknwi thangjak chini borom gwnang Porhor Deborma bai borom gwnang Bishal Deborma borok khoroknwi bisingtwi chwng update nugui tongo je borokni je Sanjona ni bagui je tamo wngui tong ba doctor rok bini bagui tamo kok sa aborokno je chini borom gwnang pohor social worker bo khoroksa je bini bisingtwi chwng nugui tongo ba bo saui tongo je bini tamo tamo sorio problem tong hinui je doctor rok je samani bisingtwi bo chwngno saui bo tongo bini channel ni torop theke hingke chwng obono nugo khapangni jakotai bukhuk chong je chini tipra sarok bono hamjagui ba bini je sak sori chaya no nugui khairokjagui chubachuk khalaimani bisingtwi bo tini Tripurani fatar hasteo thangmani bisingtwi je cancer hospital o thangui borok no talangmani bisingtwi jaga doctor rok bono referee rok horui tei kaisa jaga borok je sorkari cancer hospital o ma thangkha jaga thangma bo tamo sajak je bono chemo simi se rwui basika ba basika basiliya kha ba basiliya chemo kaisa rwmani bisingtwi saui manai bono bo basinaida basiya hinui sai serai serai sai khwnarkha abono tabuk uanalaijak je Tripura sarokni bisingo aswk bono chuktui chukya twi Tripura sarok le ba khorok bwswk le rang puisa gwnang ba chakri bakiri le tongba je mansak bono 10 taka 20 taka khalaiui chubachuk khalailai bisingtwi bono tini Tripurani fatar hasteo talangma se chemo simi se bono rwui basika ba basika basiliya kha ba basiliya hinui sajago goba tai tamo hinui uansuknai je Tripurani Tripura sarokni bisingo belai kheno kha khamlaijak tabuk omono no naisingui tonglai je omo rwmani bisingtwi bini tamo khobor khana je nugui mankhana khapangni jagotai bukhuk chong mia ni salo chini borom gwnang pohor ni video ni bisingtwi bo samani bisingtwi bo belai kheno kha khamjak omoni twi ba mokol muktri kalaijak serious wngjak 5% ki 10% je bo kwthang tongsio kok sai tongo je basinani chance 10% je tongsio nini sai tongo hwnkhe ba belai kheno uanangma misingjani bwle mane already 90% kwthwi bai baksano wngkha ekmatro 10% ji bo thangnani chance tongsio hinui sao hwnkhe ishor rokni thani simi se bini langmano tabuk narangnani narigya hinui bo sai tongsio hwnkhe abo belai uanang misingcha khapangni jakotai bukhuk chong abo kwthwi bai baksano wngkha na bwle 10% hwnkhe ba thwiya ba langma hama simi se tongsina bwle tai chwng khanai makache ni borom gwnang Pohor Deborma ni bisingtwi no bini kidney liver bo bebangno thangkha hinui sao ba bebangno hamya wngui thangkha omoni bisingtwi no tamokhe dati dati bono doctor kaham bai phunukha hwnkhe Sanjona ni mwnai Sanjona ni langma omo hai position wngla kamo omo hai ang ma uansukha tei kisa dati bono phunugui mangka hwnkhe tini omo hai position wngla kamo bo ba omo hai situation wngla kamo Tripura sarok bwswk koijana gwnang tong tini kwrwi bisingo se tini nijini bwsano ba chwrai wngmani pore tini mo hai rok khe cancer rok manjagui
je omo hairok wngoi tongo hingke borokni bong buphani bwkhao le tamo wngsinai boma hai uansuk sinai omo hai aswk ke wngoi tongo tipra hasteo tabo cancer bemar bai manjagoi tongmani tipra saroni bisingo bising nainai khe kwbangma no tongo je cancer bemar manjago ba sak hamya wnglaimani rang puisa kwrwi norok nugui tongo tipra saroni bisingo against kwbangma no tongo hingke tamo hwnwi salaisinai tipra sarokko sabono chubalaisinai aswk sabono chubai kolpailaisinai bono bo chubana nangnai pho bono bo chubana nangnai tamoni bagui baswk tipra saroni bisingo bemar bai manjaknani nangkha abono belai kheno swngmung kotor swngjagui tongo tabuk norok khnai makhano khapangni takotoi bukhuk chong je Sanjana ni ma phasongni bisingtwi o je borok chubachuk maya hingke o jarao bini sajuk Sanjana no tini father hasteo talangui manani sombab tongla khamu tini Sanjana ni buang buphasong tini bwsani bisingtwi no tini borok burichik bora wngmani pore je bwsa bai pusijakna hwnwi tini sajuk sajala khlaimani tini o sajuk thongoro kalaijak cancer bemar bai manjagui hingke tini Sanjana ni bini ama babu songle sabono asasinai borok ni bwkhao le tamo uansuk sinai tini sajuk tini bini sajuk mo hai obostha wngoi tongkha hingke abono tabuk belai kheno uanama misingjak khapangni takotoi bukhuk chong hingke khapangni takotoi bukhuk chong norok tei kaisa bo nugui mankha na je Hasina Deborma hinai bobo sak hamya thongora kalaijak tabuk je doctor naijaknani rang kwrwi rang puisa kwrwini bagui jaga sompoti phali pontoboni ama babu song bono nairwkha haifano Tripurao bono hamrwi manani khomota kwrwi hinui sao doctor rok je Tripurao bono hamrwi manani a bithi chakha bo hamnai phiaba a bithi Tripurao sokpaiyako hinui sao aboni samani bisingtwi tabuk belai kheno Hasina ni mokol o muktri kalaijak tini bo kwthang da tongno ba aswk kwno bini langma chono abono bo belai kheno uansugui chinta kalaijago abono tipra sarokno je sini kha kaham tipra sarokno bo koikha je mansak bono chubanani wngui tai ang bini bagui je mansak bazaro phono kami himno ang je manmani Hasina ni bagui ang rang khaknai je chuktwi sini tipra sarokbo aswk bo bwkha hamya wngya je hoksale chubawani bwle he duba haini bagui ang Hasina ni bagui ang belai kheno khak khamkha bini skin se already som wngoi thangkha keram wngoi aige ni photo bai tabuk photo ekdom different wngoi thangkha tai bino o je bemar rok manjakmani mung hingke lupus rok hinjago lupus obo je India o rok hapaimani kwtalko hinui sajago haini bagui o bithi Tripurao maya silcharo thani hinjago silcharo hingke o bithi manai silcharo thangui bithi chanani bagui no a bithi painani ba silcharo thanani bini rang puisa kwrwi abono tipra sarokno je chini kha kaham tipra sarok nai tongnai rok no khoksa khukchuda manjakno hinui tini chini mwnai Hasina kha nangui kabui koijao je sanjao bono kisada chubai manjakno hinui o bithi pai manani bagui o bithi no chanani bagui bobo hamna muchungjaka hinui sao aswk balokha thongoro kalai tongmani bobo bui haike no hamui bui chamatwi no bobo chana muchungo poro lekha kwrwi hinjakna buya B.Ed M.A B.Ed paijakchi bo khoroksa tongmani bwrwi je pora lekha gana abose bo thongoro kalai hingke bini ama babu songni bwkhao tamung sinai tini bono bini guardian hamrwi manani hinui jaga sompoti tongmani nogo mal mata tongmani phali poito nairwkha haifano se hamrwi maliya je Tripurani silcharo thangui a bithi no paidi a bithi no chadi hingjago a bithi no chakhang kisa hamnai a bithi no chaya hingke hamya hinui sajago hingka hingke tabuk bongni yago a bithi painani je silcharo thanani jera kwrwi hingke boroklai bahai khe thangui manjak sinai
abono je nai tongnai lukorokno no borok ma koija khanabla je chukmani khoksa da manjakno khoksani khongnija wngno hinui abono lukorokno koikha bo tai bo belai kheno kha khamjaka je bini o je bemar bai manjagui tongmani tai chwng saimaka borokno chwng sahomani bisingtwi bono hinkhe masapono kebo phono chubachu khlainai bo kwrui kho bono hinkhe je bini o je bemar bai manjagui tongmani bo aswk kha nangui social media o sai tongjago phiaba kebo phono bon bini o je kongno respond nanai kwrui serious khe uansukya gajak hinui sao bo belai kheno kha khamjaka tamo bokoba tipra saliya da bokoba nini dophani borok liya da thingno chwng chini mwnai sonjona no se chwng tini chubachu khlaiui bono phatar hasteo je Tripura ni Bangalore o talangui cancer bemar hospital o talangui nairui mano hinkhe chwng chini mwnai hasina no chwng chubachu khlailaiui je donation khailaiui chwng bono Tripura ni silchar o talangui bithinno chari maiya da silchar ni doctor o talangui bono phunugui mania da taisa chwng khanaka bini omo to cancer rogya rupas rog se rog kwtal tabuk manjakmani omo bemar rog kwtal hingjago o bithi simi se chanani bo tabuk o bithi painani se bini oro rang kwrui silchar o talangui chwng bono nai manbolai chwng chini mwnai sonjona no se chwng chubachu khlailaikhya je Tripura sarok chini je Tripura sa tongnai rok bono khairokjagui chwng chubachu tubuui yapharka ba rang puisa ni twi bo rwlaikha chwng chini mwnai hasina no chwng rimaiya doba obosai rui mano haini bagui khapangni takotai bukhukchang siringkhe je okongno haini klaisa tangmansukni chini mwnai hasinani scanner ba gpay number ba ang ani video ni bisingtwi ri rwmano norok je mansak bono bo chubachu khlailai gorodi o jorao bono chubachu khlaia hinkhe bini langma bufuru jini cholangno bufuru jini thangno abo kebo sawui maiya haini bagui bo chwngno kha nangui kabui sajago haini bagui chwngkhe bokoba tipra saliya da tamoni bagui bono khoba chubanai kwrui hinui bo chwngno phone kok samani bisingtwi kha nangui kabui sajago je dukhu nangjago bono tangui chubanai kwrui hinui haini bagui khapangni takotai bukhukchang ang je hasinani scanner ang ani video o ri rwano norok bono just kaparono kisa chubachu khlairai gorodi o jarao bono chubachu khlaimaiya hinkhe bini langma tamo jini wngno kebo sawui maiya haini bagui khapangni takotai bukhukchang ang tai bisi kok saliya ang kubui langma tv ni wngui Joel Deborma ang o kok samarok chai tongkhe ang nog thani nakar sano tamokhe ang chini mwnai hasinani bagui bo ang donation khlainai je bini saksori no tamokhe hamrui tubui mano ang abono je ang ani guide ni hoite rang puisa rui manjaya phano o lukorok khoksa rwmani bisingtwi phano ang bini bagui tamokhe je lukorokno chubachu sanui bono tamokhe a rang no khoksa yapharui rui mano ang abo chai tornai tai norok chini mapili ni bisingtwi bo nugui tongmani phunugui tongnai je ang bini bagui rang khangmani rok hingkhe khapangni takotai bukhukchang ang tai bisi kok saliya ang aswk sawui no mwthak chenai ang kubui langma tv ni wngui Joel Deborma ani kok samani chaya tongkha naka di ang aswk sawui no jotono no hambai.